Jamila maa ko eh n zaŋ o na ti di bi naai. Ai ku ŋun yi yɛli ŋun yɛla alikauli shɛli ni alikauli bɔ alikauli bɔ maa ni alikauli maa ni di kaniya. Ni di lan kaniya n daa kom ni a kɔbiri bini. Ma alikauli maa m ba nyɔhini baaba bi mi di yɛla. M bi mi di yɛla wula? Ma nir ni mi bini yɛla ka a ti chaŋ ti bɔhiri di zuɣu ka o yɛli ni deei a ni ku zaŋ Jamila zaŋ ti doo. Alikauli din yɛla ka o mi, alikauli din ka o yiɣisira. Bɛn bɛri mi yɛli ni alikauli ka a yaa ni. Ka yɛn kpe nachimbil maa ko ka a ti kpuɣ o zuɣu. N ʒiri yɛla. N ʒi bɔ yɛla. Zɔri, di ti ni tɛhi ni bihi n-yɛ ti, ka yɛn kana ti yɔhim ti. A dɔɣila Jamila, a bi su Jamila. O yɛli ma ni n lahi kana yili maa ni. Yili maa ni mi, di leela n yiŋ maa. N taɣila minti pihita ni banayi. So ninvuɣ yɛrilimi ni naari shɛli nimaani ka so ŋun ninvuɣ yɛrilim yiɣisira. Yɛla ka bɛ paai alikauli. Ti ku tooi chɛ ka n daarzichi bahi yoli. Di ka pirim nyim ji gaŋ o zuɣu na nahim ti ni ninvuɣ bɔŋ o zaa. Kula. Yi tooi guui, to amaa yi ku tooi sɔɣi. A yi baŋ ni tooi nya nyin sɔŋmi suu maa. Ka ti wuhi tab kɔbili. Di zaŋ suu maa bahi. Fuck you. A talk talk vox. Hey, sorry. What can I know, ma? Bidibu kum bala, bidibu kum bɔŋɔ, nasara nyɛla bidibu kum, bidibu kum bɔŋɔ, bidibu kum bala, bidibu kum. Mina kpɛ saha yaa ŋun zaŋ tara a nya n nimbili zuɣu a ni nya n nyee n naan fiɛhi barina ka yi ŋɔ zaa baŋ. To amaa zuŋɔ kuli mali ku wara wula zuŋɔ yi kpaŋa. Tingbani, tingbani, 1 and 2, 1 and 2. Kala buli maa ka bɛ yi kuligi na ti go n-chɛligiri shɛm maa. Shantu! Ni yuŋ baɣiri m-paag o ka o bɔri duu baɣim o. N yiɣisi zani. Yi ya maa nyɛla buɣi tiŋa ka yi chaŋ ti kpuɣi kparigu. Dini n-dii yɛn nyɛ ti maŋa n-vuhi lu di puuni ka nya kom, Mawla, shee ti gbaala tiŋ naa shɛb tooi Tingbani, tingbani, 1 and 2, 1 and 2. Tingbani, tingbani. Yi ya maa ni, di dɔɣila paɣa kpɛm maa mini o yaaŋa maa ni. Yɛlimaŋli, amaa ti ni yi shɛli ŋɔ na, paɣa kpɛm maa ŋuni n-kpa zali tiŋ maa. O ni zali tiŋ ŋɔ maa, ŋuni n-su tiŋ maa. O yabaya ka o lee lan kuni ya maa ni o ti kpuɣi o. Wula ti bi toori tɔbu yinsi. Ban daa doomi ka ka o ti kana ka ti niŋ viɛgoli ka o ti yi chaŋ ŋɔ maa, ka ti lan kana ni ŋɔ ti to ti so bɛ yɛn chɛ Naawuni kum laa paɣa kpɛm maa, Naawuni kum o. Din yɛn niŋ ya maa ka di dii bahi jɛhiya. Yi kuma ka m bi kpi, ka Naawuni yuma ka n kana ti bahi kpi, ka yi dolina ni yi ti bahi kpuɣi ma chaŋ ti jɛhi ma bɛ o. Yaɣa chɛ yɛltɔɣa kura. N suɣulo chɛli yɛltɔɣa kura a nyɛ ya maligu ka di kana ŋɔ maa. Bɛ pili tindi ka daɣa nim gba maa ŋarim dundoli maa. Ti nima binshɛɣu ni kpaɣa yi n ku ŋuni. Yi kuli yi yɛli ti ya na ni ya ŋɔ so n-yɛla ŋun ma. N jɛri fi di nyɛla baɣa baɣa n daan ti tari ma n bi bɔri fi. Somiya Naawuni, somiya Naawuni, Yawɛ nima, Yawɛ nima, wa Yawɛ nima, famiya ba bia jam wai. Tingbani, tingbani, 1 and 2, 1 and 2. Niŋ ya suɣulo. Buŋ kuro kpɛ tiŋa ti tira ku ʒila kpɛ ka shishaɣu buŋ yi dee o ya ka ti kum ti ya tira. Ŋɔ bun bari daa. Chɛmi chɛmi chɛmi. Di zuɣu bun so bana bi kpalim kumdi mi ka di zuɣu bun. Buɣuli bɛ ya ŋɔ. Tingbani, tingbani, 1 and 2, 1 and 2. Nyama nyama a nyɛ bun koliba ni yɛra n yɛ soya nyu ka a mali ma n vuri tiŋ ŋɔ maa a di nyɛla nyu ka zuŋɔ ka n yɛra maa ni baɣasim kani kam yɛn kpɛ ka bi yɛli ma ni a paɣa ŋɔ maa yɛn ŋuna ka bi yɛra yɛltɔɣa ŋɔ maa. Nyama nyama a zuɣu lee ka bi zaŋli kpam pirigu n-ʒi a zuɣu maa polo a ni daa na kpɛri suli maa ka a nyaɣi zɔra a tiŋgbaŋ maa a tiŋgbaŋ maa je maa ni ka chɛ mini yi dali maa. A paɣa maa yɛn O lo yɛli iyo yɛli o pɔɣili maa ka bɔ ti yɛltɔɣa yoo. Yi nyɛ Maa ni ka bɔ ti yɛltɔɣa yoo n-yiri o. O ka bɔ ti yɛltɔɣa yoo n-yiri yi o. nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa. Nyama. O birimi ʒiya maa. Yi nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa. Awuya! Din na ku mali fiini gili ŋɔ maa ka no kum gbaagu ŋɔ maa. Yɛli na ku mali fiini gili ka no kum gbaagu maa. Hey, yaɣi yaɣi, yaɣi yaɣi, n nyɛla n baɣa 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 n daa ti tari ma n mini na bia bi tɔri wali. Yi nyɛla yi Dagbamba ka n chani ti chani pari pari ka di lahi nyɛ taali. Azima, daggahi. Laaba, laaba, man daɣa Dagana. Nyin niŋ bo o. O daɣa Dagana, o lahi daɣa Dagana. A ba ŋun dɔɣa, a ba ŋun dɔɣa ma o daa nyɛla fafari ka kpaɣa. Ka kpaɣa mali dɔɣa maa. Yaa ba, a ba, o daa nyɛla fafari paɣa n kpuɣi ka tim o paɣaba ni o bihi ya. Yaɣi yaɣi, yaɣi yaɣi ni o daɣa Dagana. Yɛli iyo, wula ti yaa ba tima, di bi kana, eh, ni ti nya ya, ni o fafari paɣa maa dala dula ni o ti lu o chana, oi. O ni kuli yo dula, a mini o ni kuli beni maa, din ka a mi. Nyamiya. Jɛŋɔ yaa yaa tibi sundi ka di fiina gili ka nokum gbaagi maa a zuɣu viɛ ka kpambirigu a ti na ni niŋ ni yɛ niŋ o ni niŋli niŋ a ni ni yɛ niŋ subhanallah o bi pili na lahi zo yoli o birigirami Man gba lahi daɣa Dagana. ni la niŋ bimbo No taɣimi Dagana. ni ti kuma ku nyamiya zomari ti ŋun lu a zuɣu Nyama. Am ti bin bala maa a bi nya Jɛm ni ti chɛmiya ka ti chɛ jɛm ni ti kuma ti ku tum na n ku chaŋ ti gbaagi o bini maa ku tuo la duu maa na. Yaɣi yaɣi. Sɔɣi baba. Ko biɛli. Yaɣi yaɣi. Kamina. Ne bu ka waa bɔ. I mara ba. Bini niŋ ma maa tuma jia. Man tim bia maa ni o ti boliya. Binshɛɣu din be man yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Din paai ma ka m mali walisira. Sɔɣi baba. Kamina. Ka tim bia maa ni o ka ti yɛliya. Yi yɛn kpahi niŋ. Yi pun demi ka chɛ. Man daa kana ti mali saawara. To. N yɛla ŋun daa yɛli shɛm ka ti shiri niŋ. Di zuɣu m-bo ni a yɛli yi daa tɔhi ka n wum kaman wula ka yi yiri yi tuso maa zaŋ kpa m mini bihi maa polo. Man ŋuna, ma dɔɣi a yi yɛli shɛm ŋɔ maa, man mini daa pun gbuligi dɔɣili tambu taba. Koliba ni ʒiya ŋɔ maa, o po ti ni o ti daŋ ŋɔ maa, o po ti ni o saɣim ti yuli. Sɔɣi baba, koliba maa bɛ a? O be duu. O mini o fafa paɣa maa. Bɛ be duu. Koliba! Zo bimbo gba. O Dan boligu dan boligu nir zaɣisirimi. To laa ka di be mini duŋ ŋɔ ka m mali wolisiri maa. N tɛha ŋun bi lan kuni o yiŋ gba. To a nya bɔ din be yili ŋɔ m-bala ka m mali suhu n ku diri duŋ ŋɔ maa zuɣu ka chɛ n naan chɛ din be yili ŋɔ m-bala maa. Nwa an ku je dinni ka bi yɛra yi yim. Ma kɔbili n puhi kpe n bɛ man bɔ n puhi n bɛ. Nyaba nyaba nyini a bi mali a yɛtɔɣa maa tɔɣisi ka yɛl a ka ka a ti ʒini kpɛŋ ŋɔ n ku yɛn kpahila tab n ku yɛn niŋla bɛ gaafara ka kpahi ti paɣ sɔŋ Hey, nyini. Sɔŋ bahi. Man daɣa dagana. Ni bo. O daɣa dagana. O daɣa dagana. Man daɣa dagana. Man gba ni ʒiya lahi pa dagana. Yɛl lala m-be ma yili ŋɔ ka m mali wolisiri maa ni yi kanna ti yɛri ma, a ŋɔ yi ni kana yi bi nya a, yi bi nya a, to din be ma yili ŋɔ m-bala. Sɔɣi baba. Nyama. Yihi n danyuli ŋɔ. Nyama. Ee, ku vumo yihi. Hey, nyama, n sundi kpali ni. A a bo a chɛ sama. A chɛ ka n sundi ŋɔ. Chɛli, chɛli. Zaŋ sɔŋ. Sɔri, sɔri piɛbili. Sama. Koliba. Koliba ayi. Alaafee. Koliba. Kamina, kamina. Laba. Kɛɣi. To. Bo. Ma. Kamina. Laba kɛɣi. Hey, nyini. Taba, o bɛ kana. Sɔŋ bahi. Sɔŋ bahi. Kariti ʒini. Chama chama, chama ti damli kpɛ. Koliba, nyini, miri mana. A zuɣu nyɛ ne ka bini. Nyini. Bɔɣa yɛn fafa paɣa ni o niŋa maa eh ni o lɛɛ duu la ti daa mi ka Dagbana a daa ti nya Dagbaŋ ka o kpuɣi tinzun nira di yi pala naa nyɛ lala niri maa naɣila tinzun nira di yi pa naa naɣila afa bee ban kpari tinzun maa di daa malila di zuliya ti zuliya ŋɔ nyini yaɣa yi chana yaɣa chana. A ni daa wuhi wuhi shɛm ŋɔ maa, di, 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 di ka a vi. Eh? What? La ilaha illallah. A ni wuhi wuhi shɛ shɛm. Eh? Laba. Kɛɣu ku ka kpe duu. Wai! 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 Eh, ti kɛɣigi bahi ba. Ama ama ke ni bahi ya. Yeri bi nya. Eh, ataka nyɛmi ka a ŋmɛlim. Ataka ni nyɛ shɛli bala. Eh, eh, sɔɣi baba. Wai! Ku gbubi o viɛnyɛliŋga, di chɛya ka yi daafa n-yi o ni. Eh, n ti zo ni kuli ni bo kom niŋ ŋmambili ni m-baɣili dikpuni ni baɣili larigi ni n-ka ti yaannima ka bɛ ka ti zaŋ koliba chaŋ ka ti nya nyɛ vuhi ti daŋ ŋɔ ni. Ti naan vuhi gba. Ehe, eh, shee ku zom nyɛma, zoma, nyɛma. A shee ku be shɛm ŋɔ bee shee ku leei a duuli ŋɔ zaa, wula ka a niŋ nyɛ din ni? Eh? A mi bi dirimi. A, yaha ni, o ku kpuɣi fafa paɣa ŋɔ hal zuŋɔ yuun gbali ŋɔ na ʒini lan di kaman nya. O ni Shee chɛ ku dam. pa o zuɣu, n ku pa o zuɣu. Hmm, deemiya. O ni chɛ dam ka di. Chemiya. Eh, nyama, Bi maa mike zuɣu, chɛ nyama. di ban bala, mɛ wumiya. Eh, mike o niŋ shɛba ŋɔ, mike chɛ ka o eh yi daa fa yi o ni. Ku gbubi o viɛnyɛliŋga yaa. Eh, ti yaanim ni mali ti nya. Yiɣisimiya. Chɛmiya, chɛmiya, chɛmiya. Sɔɣi baba, ya fafa paɣa zali zaa. Fafa paɣa bɔ ti nyɛ o. Aya, di zaa yila ti ti zuɣusaa. Lan piligu ka a yɛn baŋ ni di niŋ pɔi. Ɛhɛn, o ni kul beni beni ti kpe bia ŋɔ maa yɛla. Ayi! A mi o pa yɛri o yɛltɔɣa. Ŋun ka zabisi Dagbanli. Ŋɔ yɛn ni o yi o yi Ni o yi Dagbanli. N chiro. O ni yɛn di nyu ka o kana a nyu. O ŋubila nyu kɔɣa. O ba mi jɛm o. Yaɣi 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 a mini a bihi ŋɔ n chɛ yili ŋɔ tin ya amaana n chɛ yili ŋɔ tin ya amaana tihi ŋɔ maa zaa n chɛ ni ti shɛli n ti duli yɛn ku maŋa ka so nyɛma. Ka ŋun zaŋ ma na ti tiŋ. Binshɛli n-ti maa zaŋli na ti bɛ so. Koi. Koi. Ŋmani. A ka n yuli ŋmani. A yɛrimi. Ɛɛn, n yuli Kuku Paku. A yuli Kuku Paku. Ɛɛn. Koi. Kaman mali a yuuni ŋmani maa. N ŋmani n-nyɛ ma, amaa N tuma gari ŋmani tuma. Tumbo ni tumbo ka a ni tooi tum. A ni bɔri shɛlikam ka n ni tooi niŋ. Lala. Ɛɛn. A chɛli chɛli a chɛli ku chɛla a yɛltɔɣa maa. Nyin ŋmanimi ka a ni tooi tum ni di niŋ binshɛɣu. To a nya ma naŋgbankpeeni, nyin yɛlim ma a suhu ni bɔri binshɛɣu pumpɔŋɔ. Lala. Ka lahi suui maa zali na. Ɛɛn. Amaa baŋ gbaabu niŋ ma gaafara pɔi. Gaafara ya, n yab kuku paku gaafara. N yab kuku paku gaafara. Yɛlim ma a ni bɔri binshɛɣu kam ka n niŋ ti a nini pɔbbu ni neebu. N bɛ n yab kuku paku ai takahi bilifu ŋɔ ka n dina ku bɔri ni a yihi ti ma biɛɣu ŋɔ ni neegi din yɛn di m bi nya ka n di ku bɔri ni a ku nya dee kaman kpalan tuhili n ti ma ka n zaŋ birigi ti puhi paɣ ʒiɛɣu ka gari m paɣa Zara yiŋa. N-ti puhi o gba. To a yi bɔri ni a baŋ ni yɛlimaŋli ka n shiri niŋda, piligim ma lihi, liɣiri maa yi kani, ka a labisi ma pili. A yi niŋ ania maa naai, nyin lahi piligi, a ni nya a laɣ shɛli a ni bɔri maa. Ai, binshɛɣu kani. N yab ku ku pa ku binshɛɣu kani. To labisi ma pili ka zaŋ ma zali. To niŋ ma ania ti yɛn pali din di yɛn benimi ka a tim yihi. N yab ku ku pa ku di ŋuna n pa yuundila a ninni. Ania paliya, piligim ma a ni nya a ni bɔri binshɛɣu. Ka bo m-bala, dabiɛm m-mala, hal bindirigu ka yi bɔri ni tooi niŋ ti a? Kam ka yi bɔri dunia yaaŋa zuɣu? N yaba tiŋgbana di n suhu, n yaannim tiŋgbana naan di n suhu. To chama, a yi bɔri a ni tooi ʒi ma kuli a ni bɔri luɣ shɛli. Saha shɛli kam ka a yi ti mali nia zaŋ kpa yɛtɔɣ shɛli, nyin bɔhim ma, n nyɛla ŋun ni niŋ li nimpɔbibu ni neebu. To amaa tiŋgbana n-gari tooni ka n niŋdi shɛlikam ni niŋdi maa. To, to, n wumya n yab kuku paku. Cha, cha, yaɣi yaɣi, yaɣi yaɣi, cha. Safirila Naawuni gaafara. Naawuni gum ma ka chɛ mi yilibu. Naawuni gum ma ka chɛ mi yilibu. Wai, yɛtɔɣ biɛɣu ka n di yɛn tum ŋɔ maa. Wai, ayi, ayi, a'a. Di ko bɔhila yɛtɔɣ shɛli ka tamda. Amaa ka bɔhili ku tuɣila a mini ba biɛɣu kam maa, n gandi ko bɔhi ka tamda. A bo ni a baŋ m mini a baaba din beni ŋɔ sunsuuni. A baaba o yɛtɔɣa bi nyaɣisim. A baaba o yɛtɔɣa bi nyaɣisa. Yi beni m-bɔŋɔ maa, a baŋ lala? A ba ni daa nyɛ nachimbila, ni a daa nya o mi? Ni a daa nyɛla a baaba? A ni o ni be shɛm ŋɔ maa, ka o biɛhigu m-bala. Dab shee o ni ku zaŋ vuli o zuɣu maa, ni o zaŋ o zuɣu vie ka kpaai n zuɣu ŋɔ maa, ŋuni m-bɔbi yoli shɛm maa. M ma ka so je biɛla maa. A wula? Yuli n-daa bɔŋɔ ka nir ŋun diri li. Yaɣayaɣa be duu. Yaɣayaɣa be duu. Ɛɛn m beni. O a beni bee? To yimina ka n nya a. Alaafee. Yiɣima yiɣima yiɣima. Ɛɛ alaafee ka m bɔra. Ɛɛ daŋ baɣa koligu n-gbaai ma ka bɛ boli ma na ti zaŋ n gbubi li maa. Ti mi daŋ maa baɣa koligu maa ŋmani n-nyɛ li di zuɣu. Ɛɛ bihi maa baani boli m ba na. Chɛlipaŋ, boli a tuzo bihi maa ka yi yina. Yi ma ka n na boli na ti yɛl o, Daŋ maa ni boli ma na, man mi n-nyɛ bia. Sɔɣibabinim zaa mani n-nyɛ bia ni bana. Ka daŋ koligu gbaai ma, ka bɛ boli ma na ti zaŋ di ŋmani n-gbibi li maa. Dinzuɣu dimiya suɣilo. Dan koligu ŋɔ maa, so miri ka o ti kpe duu ŋɔ ni nti shihi li. Yi wumya? Ti wumya. Yi wumya bee o? Yaɣiyaɣi maa wumya. Dan koligu m-bala, yi wumya bee o? Di zuɣu din ka n ku yɛn ti chaŋ m-boli ya na, yi zaa nya li bee o? To ti daŋ maa ni ŋɔ ka ti ni nyuhiri ti kolisi, yi nya li? Dan koligu m-bala. Dinzuɣu so miri ka o ti deei n-tum ka kpe n-du nti kpa di polo. Yi wumya bee o? Di zuɣu ka n ku boli ya na ni n ti yɛli ya, Sɔhi maa ka bɛ sa boli ma na ti zaŋ li gbibi li ma. Sɔhi maa ka bɛ sa boli ma na nti zaŋ li gbibi li ma, ka biɛɣu ŋɔ ne ka n yɛn chaɣ n-deei m-boli na yi gba zaa na ni daŋkpanjɔɣu bi gurigiri ni zino bee o? Ka n boli ya na ni n ti di n yɛli ya din beni m-bala. Baaba ba. Yaɣiyaɣi ni o bihi ŋɔ ka pa laa ka nir yɛli ba bia wali m-baŋ bini ŋɔ daa shili bin kuma ka moli n-kuli. Oi, ku chaŋ yɛli ba. Man ti chɛ. Man ni fahi ʒiya maa, nyin bi bɔhi ma daliri shɛli din chɛ ka n fahi ʒiya. Oi! Man ti chɛ. Ni ku booni a maa. Maa eh, n doo maa. M baaba karo. Achiba. M ba karo. Ka zunzuŋɔ o ni karo di zaŋ o chira ayi n-ku ba ka m mi mali talahi. M bi baŋ ni yɛn gbaai yɛla maa shɛm. M bi mi ni yɛn zaŋ li. Din niŋ lala, a ni daa pun wari a simpa maa shɛm maa, ka damdi a gbuna maa shɛm, ka a doo maa zee yuund a shɛm maa, din tooi niŋ lala. N zo to yim di yɛla maa, ŋɔnim zaaha ma biɛri ka a lan pahiri maa. N man yɛla mi yɛli ni yɛla maa gba ni mali sɔŋsim shɛli, pahigu shɛli n yɛn pahi ka a pahi ma. Man ku bi lan mi ni yɛn gbaai shɛm, dama zuŋzuŋɔ nachimba maa min o lan kani, ka m mi mali pua. Man bi baŋ a mi o dini m-bala nachimba maa mi zooya. M ba bi, man bi mi m ba ni bɔri ni o zaŋ ma ti so. N yɛri ŋɔ gba amaa ka chɛ m ba ŋɔ ni tooi ku n yi o gɔribu m biɛŋ n yi ti zuɣu. N zo sɔŋ ma. Chira ata n mi mini o ni chɛ ka n ti chira ayi maa bi chɛ ni su. A ni nyɛli shɛm yaa, a ni chɛ ka ti zaŋ li ti ninkurigu. Di so nachimba maa ban mirigi o tooi niŋ bɛ nyiri varida maa. Bɛ buri ka tabiri pam ka pala bɛ ni ti ti kom. N zo bee wula ka a niŋ? Ooi! N zo, a mali fa. N zo deei maa, bɛ pa nti chɛ. A bi yɛn ni taɣi a yuli. Bɛ ti chɛ. A yuui bini maa ni. A nini neeri n-nyɛ a. Maa mi ni nini neeya pam. Oi! N shee ti ni ku doli maa, n zo m-pon ni a ma bi tɛhi ni a mali lala ya. Ti ni daa chani karim. Ti karim maa nyaaŋa shikuru duri shɛŋa ka ni maa ni. Shikuru shɛŋa din ku ʒiya maa. So, m ba Salifu, Wachima so ka ni maa. Ti saɣiya a ti ni ti ku ma gba n-zo a ni a li ti ma shɛm maa. Ma o gba daa sɔɣirimi niŋdi ma kore. Man daa yi ku chaŋ ka o deei yɔrigu, n yi ku yɛli shɛli, ihi, dini n-yɛn niŋ. N daa yi ku yɛli ni o zaŋ zaa ti ma, o yɛn zaŋ li ti ma. Di zuɣu a ni yɛli ma, n tɛha, n ku tɛhimi hali nti gbaai la ŋuna. N yi zaŋ li ti o n zo, a bi kpahi ka ti ni di nyaɣisim. N zo mari ni a niŋ gba nyaɣisim. N nyɛli, n nyɛli, n nyɛli. N zo ma, n zo yi sa. N zo, n chɛ ma. N zo ba. N chɛ ma. Di kɔba la pahi ba ha. La bahi ti ŋɔbi kɔba. Bahi ti ŋɔbi kɔba. La bahi la. bahi baɣa ti ŋɔ koba. Daga pahi ba. Daga pahi ba. Laba laba ti obira eŋa mɛ. Man yɛ ti ŋɔbira eŋa mɛ. Man pa kana kana Dagomba yaha. Man ka yi Dagomba ni. Ti ba paɣa Dagana. Wai laba a di bi kuna yili ŋɔ takahi naan dima. Wai takahi naan dima pam. Ti ma mɔmi. Ti ma mɔmi. Ma mɔmi. Laba yahi ka nyɛ sakpaɣa ŋɔ. Laba jaɣa so ʒiya. Ma mɔmi. O ka nyɛ. Ma mɔmi. Nama nui. Dundui. Nama nui. Dundui. Nama nui. Nama nui dundui. Chɛlipa, zuŋɔ ku gari shɛm n ku dolimi kuli lihira ka di ŋmanila a biɛhigu nandibisi taɣimi n-tima n nini polo. Man taɣi? A ni bi taɣi bee? A bi taɣi. Man ninvuɣ ʒee n-ku nyɛ a. M mi ni ninvuɣ ʒee n-nyɛ a. A mi taɣimi. Man bi taɣi. Man ni di taɣi n naan sabigi. Lala. Nyin ka man ku ŋmana. A nya binshɛɣu. Ai! Chɛpa. N nyɛla binshɛɣu a nimbili, binshɛɣu m-paya. Chɛlipaŋ, puu ka a mali maa? Ai, man ka pua. Eh? Man ka. Ya puu ka a mali maa yee? Nima, a nubihi ŋɔ maa ni dundɔi shɛm a lihi ma. A nya li? Maa bi nyari ma, ti ni chani puuni maa. Saha shɛli kam di ti chani ti kabiri dari maa, dini n-taɣila ka niŋ shɛm maa, mi zaa bi niŋ. Chɛli pa, a dihi ma vi pam. Ma Naawuni zuɣu n ka pua. Yaa a dihi ma vi pam, Naawuni zuɣu a dihi ma vi pam. Ka din wahala maa n wa ka a yɛn zaŋ bahi. Man ka pua. Zom naa n ku lihi ma, man bee n ŋme a, wula ka yɛn ŋme a? Wula ka yɛn ŋme a, man bee n ŋme a? Zom naa lihi ma a luhi ku lihi m kpe. O chɛ baŋ. Maa mali n duhiri wuntaŋ bindirigu maa, di zuɣu ka n kɔhisi maa. A kɔhisimi? A kul, kul, a man bee n-ŋme a yaɣa maa ni ʒiina. Yaɣali maa ni ʒi, man bee n-ŋme a, kul ʒi maa ni ʒi shɛm maa, kul ʒi ma. O chɛ baŋ. A baaba yi gum yɛtɔɣa ŋɔ maa, amaa saɣi ni a mali pua. To yɛlima. To ŋuni to a a yɛla ka a yi mali kaman ni ka lala maa so ka ti yɛma ni a Wula a ni be maa bɛri bee ŋuni? Musa chɛli mɔɣuni. La. Ku ʒiya jaŋ jilima man piri doo n-daa yil o yila yɛliya, Azara ti nyam ma bia yɛla yee. N daa yɛn yɛli ka a yɛli n di yɛli yoo, a yɛra ti nya ma yɛla. Di niŋ ni a nini ni a di nya man piri doo n daa yɛli. Yaɣi yaɣi, yaɣi yaɣi, di gilimi tuuma. Jɛbiɛya! Jɛbiɛya! Jɛbiɛla kamina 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 ti nya kamina doo chanimi ni o yuli. Jɛbiɛla kamina ti nya. Kamina ti nya ee kamina kamina kamina. Wula ka a lan booni? Azara ti nya ma bi yɛla yee. Wula, ni wula, wula. Yaŋɔ nima, yaŋɔ yaŋɔ ni yaŋɔ ni nyɛbu chɛli pam. Yaŋɔ ni lana maa din ku duri kom niŋdi puŋa puŋa maa. Ŋun lani kam du kom n niŋ puŋa puŋa n yili ŋɔ chɛm paŋ n deeri li. Ti chaŋ ka a ti nya gama. Chɛmpaŋ ku nyɛla kpila kpila. Yaŋɔ nim labi lani kpari chɛmpaŋ. Chɛmpaŋ ni wula? A daa yɛli ma yɛlli ŋɔ ka n yɛli wula? A daa niŋ kpaŋmi maŋ ka n zaŋ o ti napaɣa. Bɛ lala ka n yɛli a yɛn chɛmpaŋ ni be shɛm ŋɔ, o be polipoli ŋɔ di pa silimiin tiŋ doo. Zuŋɔ ŋɔ, chɛri pa hal waachi man ku lan deeg o, o ma bɔhir o mi ka o diya ka o yɛn ni o ma di chɛ ka n wum. O ma gba ni o di chɛ ka n wum. Zuŋɔ ŋɔ, bɛ zula bia ni kuŋkɔna zaa ka o diɛmda bee ka yaa? Bɛ niŋla a ninni. Bɛ niŋla a ninni ni a di nya. Bɛ niŋla a ninni ni a di nya. A yi siɣi a ma, Naawuni zuɣu a ku kuli ka. To man ni garigiri li ŋɔ maa nyɛla a ni boli ma maa ka a lan nyɛ n zo subu ŋɔ. A nya o ni mali pu shɛli ʒiya ŋɔ ŋun di dɔɣi ka Naawuni bi yɔɣ ka o dɔɣi doo ka a nya a yuli ma ka o kuriba ni di liɣisira di zaa ni di buɣim. O noli zaa. Bia so yɛn dɔɣi ŋɔ yɛn nyo di zaa bee chɛli baŋ. Bia so yɛn dɔɣi ŋɔ bia yɛra yɛltɔɣa yoori la tib. To Naawuni mi yi bi yuya ka o dɔɣi paɣa ka ye kaya yo. Kaya yo n-kpaŋsi. Kaya yo. Koi! Man yɛra ŋɔ man kuni. Koi! Chɛli hal ka chaŋ ni o bɔɣiri ni zali zali ya shɛm. Koi! Ku nyim o bɔɣiri polo. Ku nyim o bɔɣiri. Nyin yaɣiyaɣi, a bi pɔi noli, a bi pɔi noli n-yaɣiyaɣi yi na tuma biɛri shɛli ŋɔ. To gbibiya, gbibiya ti nya din yɛn bahindi ya shɛm. A gbibiya, man bee n-galigiya, yɛltɔɣa m-bala, amaa ka n yili ŋɔ, ka n yili ŋɔ. N zaŋ li bo biɛhigu shee ka n yili ŋɔ. N yɛli ŋɔ maa, a lan nya a ni kpɛri ni a suhu. A lan nya a ni kpɛri ni a suhu. A viɛla ti nya ma bi yɛla yee, a yɛlli baya. N daa yɛn yɛli ka a yɛn niŋdi yɛli a dala ti nyɛ ma bia. Allah ko baro ka le buɣiri dakoliba. Allah ko baro, Allah ko baro ka le nyaɣili dakoliba. Allah ko baro ka le nyaɣili dakoliba. Allah ko baro. Man je bia m-bɔla yoli. Man je bia bɔla yoli. Chɛli je bia bɔla yoli ka la. Maa je bia bɔla yoli a mi nyɛla. Ka n yili ŋɔ o ya ŋɔ tamali pɔhi ha ni damdi ka malifa ŋmɛri maa ka yiya nyɔri maa. Chɛfa ni yɛn dɔɣi bi shɛba ŋɔ maa tabo bala. A ku chɛ ka kpe duu. Ŋɔhi shee ma taɣim tuuwa taɣim tuuwa ŋɔ ŋɔ kaaya. Ai niriba kɔkɔ kuriga. Ŋɔ Niriba kɔkɔ n tabigili n tabigili n tabigili n tabigili sheegi taɣim tuuya ka lan tabigili sheegi. Chɛmpanjɛ bia bolila yoli yee ka la shɛb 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 shɛge shɛge tanema ka yili ŋɔ kom biɛhigu shee kom biɛhigu shee Chɛmpanjɛ bia bolila yoli yee ka la. Laba. Laba. Ika. Zini. Zini. Ofo. Hey. Owa. Laba tim mi golisibu. Aba a bi saɣim ku yuli maa nini ni polisiri chɛ ka a naa saɣim ma wai. Laba tim pa saɣim. Wai. Oh, ana ai ai dɔɣila zuu tima bɛ o. Ai man gba ni gili ya ŋɔ n vihi baɣisi. Bɛ yɛli ma ni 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 n tinzu paɣa ŋɔ ni dɔɣi ma zuu. Meti ya, n boti la ligiri ligiri ti ke ta maali la n zuu. Meti. Tihi n zom to la an se'em. Ma ti ke ta maali. Oh, a zuɣu. Boti la ligiri. Liɣiri bɛ o. Ti ke ta maali n zuu. Laba dimbɔŋɔ dimbɔŋɔ din bi deei n pala yɛtɔɣa shɛli dimbɔŋɔ pala bu zuɣu muɣiri koligu. A wumya ti ba chani ti zo liɣiri n-ti ya ni kpe duu ka yina a nya liɣiri a wumya biɛhigu to laba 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 nke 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 ŋun ke O ka to tu kɛta de la ligiri wa'ana. Eh ti ke ti kun de du puuni kan kan ke ligiri. A wum ya biyo. To. Laba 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 man bala koli man bala laba koli man bala. O kɛta ta ligiri wa'ana ti n kɔ ziya tara laaba laaba kɛta deki wa'ana ti man kɛta maali n su bee n bura n bala man wa'an daana na ho ka bo ma ligiri ti n kɛta maali ti n wa'ana ti n bɔ ma ligiri ti n kɛta maali. Laaba. Laba di ala ka a bɔri ni a chaŋ a tiŋ puuni maa? Botila tusaayi. Tusaayi. Laba o ni bihila shɛli bɔni? Ai, sɛla ka bɔi. Sɛla ka bɔi. Sɛla ka bɔi. Sɛla ka bɔi. N yaba kuku paku. Nyaaŋa. N yab kuku paku. Nyaaŋa. Di n paɣ Laban di yaa yɛli ni o bɔrila liɣiri yaa ni o chaŋ Tamale ha ni nti di daa ka mal o zabiri. Man daa yɛl a yi man kul bela a sani saha shɛlikam, ka mi a yɛlimuɣisirili hal din na be a suhu ni ka bi yina. Zaŋm a nuu maa bɔbili ma pahi a ni di kul buɣi ma buri shɛm maa. To a yi salim ma paai buta ka a piligi o ni bɔri laɣ shɛli maa beni ka a yi ti o ka o ti ku o bukaata. Piligi maa. Laba, laba, laba. Anya. To n yɛbi ni n zaŋ ta ka a chaŋ ti di daa maa. N puhiya. E puhiya. N yɛba ni o puhira din ŋuna chaŋ n labisi o kpɛhi duu bɛ o. Ti di bahi ti n kɛŋ ge wa'ana. N kɛŋ tiŋa puan la ge wa'ana. Ŋun pɔɣa. Mɛ ti n kɛŋ la tiŋa puan ta en zu la ge wa'ana. N ta kɛŋ zuŋa n ta kɛŋ zuŋa wa'ana yaa n ta kɛŋ zuŋa wa'ana. Ma ka kɛŋ kalam ka ti n nyɛ loori. To loori ya. To. Gɔrim din puhira na ku dolimi ni n kpɛna ti n kahiga ka nyɛ a daalaafee ka chɛ di nyuya ka m mini a pɔha yuui taba dini n-chɛ ka n kana n tabi zuɣusaa ŋɔ ni. N yɛli n gba zaa di pa yɛn kala yiŋa gba ka a ti bi kana maa. N ba yili yaa yim daa ka la dabba ni bi so ŋun daa yi kaaya ŋɔ. Ah, chɛli pam. Ti ku wumla bɛ ni zuɣu nyaaŋa ni o malila pua. Ka o bi nya ni o malila pua kaman suhufuɣ, dama n na mi n-nya a mini. Ka yɛn bɔhi a ni nya a gba mi be di ni bee a mi di yɛla. A ni yɛli shɛm maa, a noli ni ka n na wum li ŋɔ. To amaa din chɛ ka yi yaa noli ni ka n na wum li ŋɔ maa bi yi shɛli, man naan yɛla li. O ba maa, o ba n-daa kari ma yili maa ni. Bɛ daa ti bi tahi simpana chaŋ naa kuli la ni, ka n kpɛra ni n zaŋ o ka ti yi diɛma maa ni. Ka lala ninkurigu maa ba koliba, lala m ba ŋɔ yɛla bi viɛla. N nyari ninkura jɛrilim amaa ka niŋ ŋuna. Ka m ba so ŋun kul diri ka nyuri ŋɔ, ka o kul chɛ ka n suhu paligi, ka n tɛhila m ba ŋɔ yɛn chami ka n zaŋ chɛlipaŋ yi. Ka ti yɛn ti ni ti yimi hal ka yili simpa yila ni. Ti yirimina ka nya zɔri labimina ka n labina. Kaman tɛhila o yɛn zo ma la kuŋa, a mi yi pumpɔŋɔ bi pala kpaɣ piɛlisi be biɛhigu maa ni pam, a ni deei kpaɣ laa tim zaŋ gu a maŋa, ka m ba ŋɔ ŋun ti bɔrila laɣiri. Oi! Ka nyin ku kpɛna nti puhi ka niŋ ai o fiilanim maa, di daa ka tariga hal ka karim a liɣiri maa zuɣu ka kari chɛlipaŋ labisi. To o ni kari ma lala ka n lihira m-baŋ o di yɛn nyɛ laɣifu zuɣu ka a niŋdi ŋɔ ŋuna chɛ ka m pihi noli mini n naba ka n daa zo hal ni zuŋɔ laburata mini chɛlipaŋ na ʒi n-lahi nyin taba. Din lan beni din niŋ ka a nuu kana ŋɔ maa, di niŋ ma yɛmbahiga ka chɛ o bia ŋɔ ni kul yi o daaŋkara ŋɔ paai nti ku be yiŋa n-ku be gaŋgaŋ n-ku gbindi dabba maa ginda. O bia maa paɣiba ayi o. Dinzuɣu bɛ ni daa kul yɛli ni o mali pua, man suhu daa kul ŋmala yɛma, dama a gba nuu ti be di puuni. Safirila. To amaa din niŋ ka a nuu ka di puuni maa ŋuna m-pa nyɛ yɛmbahiga. To To din ŋuni yaa, n di yoola kpaambihi bahi puu maa ni. Ban ka n ku bɔri ni n dolisi chaŋ ti lee ŋma tambiɛɣu maa ti ka bɛ di maa mi ka n ŋɔ saha tambiɛɣu maa ka ti kuli ŋmari tiri ba ka bɛ dira. To din nyɛ shɛli ka baa doo yi kana a ni puhi ti ma ni n kana to Naawuni ni sɔŋ na. Yi ŋɔ ŋun ti tɛhi ni viɛli n-nyɛ paɣa. N ku bɛ nyɛ gangangangan n ku doli taba soli na chaɣ n kpe kpɛm duɣili ni. Bala. O lahi sɔŋ yirimi a ŋɔni. Yiri a sɔŋ ko. Be. Koi ti so ka boi. Oi! Be dari m-bala. Yuŋ la. N sara na yihi ma yi waɣina o yili. Tɔɣa ŋɔ maɣa ka n tɔɣa ŋɔ. Wani. Laba. Baɣa yi ti kuli. Eh? Baɣa yi ti kuli. Laba. Baɣa kuli. Baɣa kuli. Ba na ti so ka boi. Wai! Wai! Sababu! Ta kila yuɣuŋ la. Ta kila yuɣuŋ la. Yuɣuŋ la. Wai! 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 N jɛmbi ta kila yuɣuŋ la. N ta kila yuɣuŋ la. Yuɣuŋ la ta ki. Ta ki yuɣuŋ la. Wai ta ki yuɣuŋ la. Lala. Ta ki yuɣuŋ la. Ta kila yuɣuŋ la. Ta kila yuɣuŋ la. Laba. Laba. Ta ki yuɣuŋ la. Wai den kuli. N paɣa ban kpi. Ta ki yuɣuŋ la. Laba. Ta kila yuɣuŋ la. Koi. Koi. Jabela tiŋala kuri. Jabela tiŋala kuri. Jabela takila yiŋla. Ay ay ay. Jabela tiŋala kuri takila yiŋla. Ti ba jira ne kumba. Ti ba waɣiri kiŋa. Bantɔri kiŋa. Lariba kiŋa. Laba. Kɛhina. Kɛhina. Eh. Yayayi. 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 Yisimina. Ya jiɣisina nangban zalli. Yisimina. Eh. Yayayi. Laba. A daa be kpe ŋɔ ka bɛ fomna yɛli ni laaba ba kani bɛ o. To di ba ka n chani ti da ni n dan chaŋ boliga ti di diɛm. A wumya? Niŋbo. Di ba ka n da n yɛn chaŋ boliga ti di diɛm. A wumya bɛ o? N waya n be kulla. A bini maa di shi kpe yɔɣu yaɣi. A bini maa di lahi nyaŋ yaɣi Naawuni zuɣu di lahi nyaŋ yaɣi. A ni niŋ ka o wum ka bɛ yɛn ni kaman ninsal kpiya ka bɛ zaŋ baa n-chaŋ ti mali o kuli. Man daa pun yɛn yɛn yi Dagbaŋ bini. Lala. Dinzuɣu din eh m ba ti ba kpe m boliga ti mali deenkuli eh ti kpe boliga mali deenkuli eh to ti ni yɛn chaŋla. Bihi, bahi n-nya zalimi m-bala, a zalimi ge ziɛri. Ai ai ka nyɛ binyɔ bɛ a ni zali zali shɛm ka yuli a din ni yiɣisi zali zali shɛm. N ko daa bi na di nyiŋ pam naa ni chaŋ ti yɛli bia nima ni chaŋ ti yɛya dɔɣi kpama naa dɔɣi bi na di nyiŋ di nyiŋ ma pam Naawuni dɔɣi bi na nyiŋ ya pam ni chaŋ ti yɛli ba. Ka ta n-sira bihi ma suŋa ya. Ti ba kpɛm boliga ti di diɛm. Diɛn ku yili ka ti chani maa. Diɛn bo diɛn kuli. A bi nya ni dabba laaba laaba dee ka bɛ ban daa kani ka bɛ yɛn ni deei bɛ fom yɛli na, To, Dagbaŋ ni mali piɛɣu diri diɛŋ shɛm, di mi ka ti gba yɛn chaŋ boliga maa shee ti ku dala deei ban ŋɔ nyuhi o dari dariya ka o lee be kirigakiriga. To, a bi nya? Ihi, a bi nya? Kirigakiriga! A ti paagi bɛ ku nya ti paabu na. Ti mi ni chani ŋɔ maa, ti kaniya ya ti chaŋ ka dihi ya. Di zuɣu ti boya marafa dɔɣu. Ti paai marafa Dagballi maa ti kɔya niŋ li mi da chɛu. Pali n-nyɛ li. Ti naai di yɛltɔɣa. Ma ban yɛn wuhi ti ban din ni nyɛ shɛm ka ti niŋ li. So bɛn di vi. Ti bɛn zaŋ yu biɛɣu kana ti jɛri ya. Di zuɣu ti chani ŋɔ maa, ti ni yɛli ya viɛm. Ya yi bɛn di vi, ba ŋɔ kɔŋko zuɣu Naawuni zuɣu yi yoli ni mali. Doo bi lura diɛm kuli malibu ka ti chani maa doo bi lura yiɣimi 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 n biɛli ehe kiriga kiriga dari dari kiriga kiriga n biɛli. Niŋdi shɛli a ni niŋdi ŋɔ maa kpiimba ŋɔ bɛ ni dɔni tiŋ ka gbaai ba. Kpiimba nuya ku ka zabili. N ŋɔ yaa bɛ ni ka nyin ka ti yɛra eh a be a ti daŋ. Man nyɛ koliba, koliba gba n-nyɛ ma. N ŋmɛ ʒiri. Je bela ya maa. Nyini, nyini, a nya a ni be shɛm ŋɔ maa eh a be ka fafa doori a kpi dee zaŋ bahi, zaŋ bahi, zaŋ bahi. Yɛn biɛli timdi. A dabila nya a yaha naan biɛli. Zom ti yaa niŋ zuɣu. A shiri ku zaŋ bini ŋɔ mali ka leei o ni ʒi o na bi yaɣi bihi a zaŋ o chaŋ ni a kaŋ Nigeria. Koliba, a zaŋ ŋun ŋɔ paai bo siteesa bɛ ku yuli a hali. Nyini, ka naan shiri ku yɛli ni a yihila a maŋ Dagbamba ni maa, lala ka a shiri ʒiya. Nyam. Nyini, ti lan yɛli ti ti so yɛtɔɣa ka a garigi li. A nya n gbubi marafa shɛli ŋɔ maa, n ko n-chɛmi ka n tizo ku yihi li n ku tiri o fiɛbi luhi kpe ka ti nya ŋun yɛn bɔhi. Naawuni zuɣu, a nya marafa ŋɔ maa, n yab marafa m-bala. Niri mani. N yab marafa A yab marafa la a mali li chiri shɛm ŋɔ maa laa ka o daa mali. Jɛbiya, laaba yi zaɣim ma, m bɛ niŋ ko n-ti ku o. Yi bɛ zaŋ o chaŋ. Ti bɛ chaŋ. Gama. N ku to sini maa niŋ o nyahi maa ni laa ka ŋarim kpe kom ni maa. A zaŋ o yin bolo chaŋ ka o yi o noli ŋɔ maa di viɛla. To ti be yiŋa ti cham paɣa ʒiɛɣu yiŋ di ŋmaa ti cham paɣa ʒiɛɣu yiŋ ti ni ta. Di yɛli ti daa mali chiyanim yaɣiya ya ŋɔ di di lan gari. Di pa taali yaɣi yaɣi. Dɔɔ kpɛm gbubi baa ŋɔ. Hati mu kam ma yɛn ma yɛn gbubi bɔn ka yɛn chɛna zɔn sɔrɔ ya dini muno ka bi laɣim dɔɣi ba yino ma yino ka ŋɔ ka koliba daa be ka ti bɔha n ti o paɣa mi ku ʒi doo yili ka Naawuni ti chaɣi nam zuliya bihi maa kɔŋko zuɣu doo maa yɛn niŋdi kam nyin pahi suɣulo ka ʒini di a bihi daanfaani o fafa paɣa maa o mali bia mo mino ka bia ni ne zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a kuli maa hali a ni kuli ko ku yɛla shɛli ka mini fo maa niŋ nyin di gari o zaŋ baa maa ka ti kuli Din kuli fo ŋɔ maa di so o ti niŋ zum gbaai o O ti fo maa di so to ti chaŋ chaŋ ti chaŋ nyɛ o lan o gbani chaŋ A dan shiri ku yɛn zaŋ ŋun bɔŋɔ chaŋ ni a ti di diɛŋ. Diɛŋ. O kpee maa gba mi Ka zaŋ marafa dagaŋ maa chani la, a dii chani ŋɔ maa Yuli dibu ka yi chana. Ka mali ni bin yihi ti pini ni baa ŋɔ kɔŋko. Bana ka yi Yi yɛn je ti ʒi bee yi yɛn je ti ʒi? Ani o daa bi zaŋ ŋmani shɛli wuhi ti ka ti daa be duu o ka ti boli a yiŋa ka zaŋ ŋmani shɛli wuhi ti la lala ŋmani maa o ku bori binshɛɣu kam lala ŋmani maa di niŋmi ti o ʒiri bia gba yaa bɛ di nyɛla yɛltɔɣa shɛli ka bɛ lan ʒi ka a ni kuli yiɣisi na nyin bilifu ŋɔ ku taɣi mini m ma ni a ŋma ti ʒira lala ŋmani maa lala ŋmani maa Binshɛɣu kam ka bahi bɔra o ni niŋ tɔ a nyɛ o lan diri a bindirigu maa n daa nyuui o ni yɛli shɛli la ka ti be duu maa ni. O chɛl o, o mini o zo wula ka bɛ booni o maa? Jɛbiɛla. Jɛbiɛla bee? To naa ni yɛn chɛ ka bɛ lan kana nti zaŋ a baaba yi ni bɛ yaa chaŋ bɛ dayili maa maa a mi di shee? A mi di shee? Ti ku chɛl o, o yi kana ka bɛ yɛn chaŋ ti mi dam maa ka a kpuɣi li yina. Chɛpaŋ! Naa! Boli maa tuzo bihi maa ka yi kana. Yɛm! No! Na pɔro! Naam! Na para. Jɛm kam na kpi. N ni boli maa alaafee ka m boli maa. Jɛm, ti ni daa yi puuni la kunna, ka a diri fiila shɛli. A ba ŋmanila ka n yɛra maa o. A wumya? Maa daa yi mini a mi di shee. To m bo ni a kpɛm ti kpuɣi ŋmani maa yi n-ti ma. Yɛm shiri bala. N na yɛli ma na ku bi dihi putani. Ma ʒi ko ŋmari ŋɔ. Ai, ka ki bura ma nya. Dini m-bala. O ŋmani maa m-bala. Di kam bala m niŋdi bindira ka di di ka o yiri maa, a nya o kpa n-diri a bindirigu. O gba n-diri a saɣim. Dini m-bala. Ka bɛ puhi wula ka di. Binshɛɣu kam ka o bɔra ŋmani maa dee niŋmi ti o ka o yi. Biɛɣu kam laa ka o kpa niŋdi a nya o la hali gba a nya o lan bɔri ni o kpɛri a sani. Binshɛɣu kam di niŋdi tiri o ka o yi. Yɛm, di saha yɛm. M bo ni ŋmani maa dima fiila ka n nya maa ni di dira fiila. To chaɣiri yɛli ka ŋɔ. Ka a niŋ m ba ni daa niŋ shɛm maa. O ni daa kul niŋ binshɛɣu kam n daa baŋ li. N daa ʒimi ka kpahim o o ni niŋ shɛm maa. Chaɣiri ka niŋ baŋ. Yɛm ka bɛ daa naan gbahi ŋmani maa. Ka sani n ya kuku pa ku. Yaaŋa. Maa pun yɛla yɛli yɛli ku yɛli n ya kuku pa ku. Yaaŋa. Ma binshɛɣu bɛ ŋmani maa ni. Binshɛɣu ka. Nya ma binshɛɣu bɛ ŋmani maa ni. Binshɛɣu ka. Binshɛɣu ka. Binshɛɣu ka. Ma binshɛɣu ka ŋmani maa ni. Binshɛɣu ka. Ma, o mi bɔri pa bɔri binshɛɣu. Yɛli ya n bɔri binshɛɣu ka ŋmani maa ka di niŋli ti ti. Yɛli n yaba ka o niŋli ti ti. Bɛ daa ŋubi nim shɛli m-mɔŋ ti. Din ka Dagbaŋ. Teebu ka a ti ma ŋɔ. O mini o farifari paɣa maa ŋ-ŋma kɔba zaŋ labi ti. N-nya kuku kuku paku. Yaaŋa. N-nya kuku paku. N di bɔrimi ni a chaɣ m ma baŋ n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka ʒiri ka ŋmari maa. Yaaŋa, di chɛ ka dabiɛm mal a, ka a suhuyubu maa kul niŋ tiligi wuhi a ma. Maa, n yɛm ma m-piligi wuhi a n ni nya binshɛɣu shɛli din beni. Maa nyama. Ni gba yi nyɛ ya. Yi gba yi nyɛ nimdi maa ni beni maa. Jam. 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 Mama. Ma. Nimdi n shiri bala. Ma nimdi n shiri bala. Ma. Eh? Kani tira kuti m bala. Man daa yɛli ka nyumbila nya, man daa yɛli ka nyumbila nya, man daa yɛli ka nyumbila nya, man daa yɛli ka. Ma ka nyɛ nimdi maa. Oi, nye kupu paku. Oi, oi, wayel ki bon ma sham. Jam. Jam. Ka kum ya baba hali. Eh? Kamar nje. Oi. Dunga ti naɣim zoli yawo. Ma. Eh? Ŋmaŋ ni ku nyɛ binshɛɣu kam zaa nyini ŋmaŋ ŋmani maa dama nyɛ nyɛ noo. Eh? Ma nyini ŋmani. Dema. O ti ku bahi ni niŋ daa ŋmaŋ ŋmani maa o. Dɔŋa ti chɛŋ ma Ti zoma. Eh? Ma ŋmɛ. Ti zaa ni chaŋ. Oi. Ma ni daŋ ya zo. Ma o kura ba ni lo shɛm. Ma la bɛna, ma la bɛna. Eh? Ma bɛna ŋmaŋ ŋmani maa labi. Ya. Ma baka. Nyini nyini jam. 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 Kpama. Kpama a nɔya. Kpama. Ma nyɛri ma nyɛri yim na. Kpɛjahi. A bi tiɛli kpama wa kpali jahi. Oi. Jam ya ti ma yɛli yili ŋɔ. Nyama. Ma ŋun nim na ya ni ti ya yɛli. N fa n bo di ŋmanila a pun mi la n yɛla n yɛba dee kukupaku bi daa ŋmo ka n kanna ni n ti yɛla ka a dii zaŋ baaji zali ma ŋɔ maa wai n yɛb kukupaku n fa n yɛb tandaɣili wai. Din baŋ a bi mali. Ayi. N zo bili kɔɣinu nya. Ayi. Wula ka a niŋ hali ka bɛ ti ŋma kukupaku? N yɛli tandaɣili ka mani ŋ-ŋɔ ka mani ŋ-ŋɔ yaɣiyaɣi mini o bihi n zaŋ o mi niŋ duu ka yi n-chaŋ suuna yili nti yɛn kana ka deei yaɣiyaɣi mini o bihi ŋ-ŋma kukupaku ka n zɔri na ni ti gbaagi a gbalinima n-ti a gba baŋmi ka zali ma baaji ŋɔ. Eeh! Din tahi ma na m-baya. Di pa taali. N di bɔri ni a pɔbila a nina pɔi ka naan yi zaŋ a nuu ti tabisi baaji maa. A yi pɔbi a nina, nyin zani paai mi nti gaŋ a. A yi wum shɛlikam nyin di guui, nyin di yi wala n-guugi, a bukaata kam ni saɣim. N yɛli tandaɣili n wumya. N yɛli tandaɣili n wumya. To, n pɔbi ma bee o? Ɛɛn, pɔbi ma a nina pumpɔŋɔ. To, n pɔbiya n yɛri tandaɣili. Waai! Waai n yɛri tandaɣili! Waai! N yɛri tandaɣili! N yɛri tandaɣili! N ni zaa miimi ka n kpalim ʒɛya ŋɔ. A ni zaa ni mi ŋɔ ŋuna, m baŋya ni a bɔhim hankali dini. To. Zaŋ m baaji maa kuli. To. Zaŋ li niŋ luɣ shɛli a ni daa zaŋ niŋ ka a bihi la kana ti kpuɣi la. To. Di be wula ka be wula, nyin gba ni nya. Ku chɛli ba. Bɛ yi tooi yɛn ni saɣindila niriba bukaatanima. Ku chaŋ n-zaŋ ŋɔ maa kpe nti n-ti a yɛli ba zuŋɔ daba ayi ni nyaɣirili gindi ya ŋɔ maa. A ni nya ŋɔ, bɛ ku baŋ binshɛɣu din be di ni. A zuŋɔ daba ayi ni be ya ŋɔ nyaɣirili gindi ŋɔ, bɛ mi la aliheri binshɛɣu m-beni. Bɛ yi tooi kpuɣirila niriba bukaatanima saɣinda. Yaɣa vumirina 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 di ya damya di ya damya di ya damya ka ba nyaɣi bɔɣili eh eh zuŋɔ daba a bi nya ni chani ka nyaɣiri baaji ŋɔ to eh yaɣi yaɣi n yɛn kpahila a zuɣu ni yaɣi yaɣi n yɛn kpahila a zuɣu ni a wumiya a wumiya yɛn wumiya yee eh Dɔɣu ka di kpi la ka m mi, amaa zaŋ bahi ŋɔ ŋuna m bi lan mi li. Yi daa ti ŋma ma ŋmani, ka m bɔhiri bɔhisi ka yi mali mɛhiri taba din ya din gariya. A wumiya? N wumiya. Amaa a nya baaji ŋɔ, m bi bɔri ni so ti di shihi li. M bi bɔri ni n ti kani ka yi puuni so kpe duu nti kpuɣi li na. A wumiya? A wumiya? Yɛ n wumiya. A wumiya bɛ o? To, di zuɣu ŋun ku shihili ti nyo yɛlli, n nuu kani. A bi nya zuŋɔ daba ayi ni ku mali li nyaɣiri ginda. To din zuɣu pahiya suɣili so miri ka o deei o shihili. A wumiya bɛ o? Ɛɛn! Di boli so. Lala ka n daa lan chɛ a bihi ŋɔ zaa beni ŋɔ, di nyɛla m mini a kɔŋko yɛlli. N yi ti wum li samban ni nyini n yɛli li. Di eh ayi ayi aba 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 ku chɛli li ku kpɛm a duu eh ni zaŋ kpɛhi eh. Nɛŋ zuɣu la baa ku tooi guhi ma la. Bɛ yɛn naa duɣimi ka a yɛn naa ku duɣi ka ŋun duɣi man lee yɛn duɣi ŋɔ bee ŋun lee yɛn duɣi. Di ʒiya ŋɔ yaɣayaɣa n na ʒi bahi mɔni yili ŋɔ yaɣayaɣa n duɣiri ka ti zaa dira ka bi zaŋ a na ka yɛn naa duɣi ka a yɛn naa ku duɣi. Bihi, man ka nya n duɣi o, n ka nya n duɣi o ka bo ma ligiri ka yɛ ti n duɣi. N ka ka bo ma ligiri ka n digi n digi ka a duɣi. Ya ti vaala ku ka kɛn ta duɣi bee bɛ yɛtɔɣa yoo n bala man ka nya n duɣi yiri o ka nya n duɣi bihi ma suŋa. Pɔka zala ŋɔ la ge duɣura. Ni ŋuni? Maa ti pɔka zala ŋɔ la ge duɣura daɣiŋa puuni. To buɣa ti buɣa ma man gba mi man man ni ʒiya ŋɔ mi yaɣa yaɣa yɛltɔɣa. Ti buɣa mi ti yɛltɔɣa. Ti buɣa mi ti yɛltɔɣa. Ihin ti buɣa mi ti yɛltɔɣa. Dinzuɣu a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa m bi yɛn deei li zuŋɔ. Ma mi ka yi ti n duɣi zina ka yi ti n duɣi beeri. Buɣa ma ligiri la. Dinzuɣu a yuri ka yaa n duɣi yaɣa yaɣa ni be yili ŋɔ. Ŋuni ŋuni n duɣira man na ʒi m bahi ŋɔ ni. N mi ni zaŋ a na kukupaku n-daa beni, ka a niŋ ni a yubu maa kukupaku kani, dinzuɣu a gba ʒini yaa gbalipina ka di ŋme buɣim. A gba ku yaa n-dɔɣi ŋɔ ka dɔɣi ŋɔ ŋme buɣim. Ayi, bihi ma iya wa, ma iya wa ka nɛn kɛ ta zi n-daɣim pɔhim chana duɣi. N gili bihi din O ka bi bihi be. ma suŋa bee? Wa bɛ n-ga ma suŋa, wa n-ga suŋa, duɣi ma. N ka yi ti duɣi, ka n duɣi, sai ti o bo ma ligiri. N ka ti duɣi. N ke ka ti duɣi, n ke ŋɔ n ke ŋɔ ka gba wɔhigi ʒini daangi ni n gba duɣi. Bɛɛ da bahi ti niriba waɣina ŋ-ŋɛ ti o. Da bahi ti niriba waɣina ŋ-ŋɛ ti o. Ko ma ligiri la ti ma ke ta duɣi. Jɛbiya. Ma ke ta diya di. Wula ka a mini farifari paɣa ti a tahiri la? Ɛɛn, farifari paɣa ban duɣi maa ni o ku duɣi, ka ŋun duɣi ka a di. Dimbɔŋɔ yaɣiyaɣi n-yi duɣira man na ʒini bɔhim ŋɔ ni a bi nyari li, ka yaɣiyaɣi n-yi duɣiri ka ti dira. Ka farifari paɣa yɛli ni o ku duɣi, Man n na ʒiya ŋɔ dam yɛla m-muɣisi ma ka man ʒiya ŋɔ. Ma a bi nya, man mali bindirigu. Ti chama, ti cham paɣa ʒii sani ti nyu tam. Ti ti chama bɛ o. Ka nyini mi nyɛ wuntaŋ ni chaŋ paɣa ya ti cham. Ɛɛ, ɛɛ, wɔ ti yihimi ge bahi ma ko. Ŋuni? Wɔ ti yihimi ge bahi ma. Ka yɛ ti. A yɛn nyɛ o pɔhim yɛtɔɣa bɛ o. Nyin chɛla a ti yɛn chaŋ ti nyu dam ka. A nyɛ o yɛtɔɣa pɔhima bɛ o. Yɛtɔɣa tuhi niriba ni ŋahi bahi ma m-bahi di ni. Mɔni ŋɔ ku bahi zuŋɔ a yi ku A ku duɣi nyin chɛla. Wula ka a yɛri a nina kom? Ɛɛ! Pupiiliya ko. Pupiiliya ko man la ŋun bala yiri wa. Man la ŋun bala. Ʒinimi nimaani. Man zi'a ge guriya. Ya e se'em wa za'a man zi'a ge guriya. Fine, ya wan lebena paai ma yiri wa. Kuli maa n-chɛ ka ti bi chaŋ ti bu adua maa. Di zuɣu mali ya shili ni a ni be so sa daŋ yiɣisi n-kɔhi kuku maa ka ti chaŋ puu maa nti bahi bu adua maa ka kuna. A wummi o? N ni yɛli maa gba di teemi mi yɛtɔɣ shɛli yaha. Yi baaraya ku chaŋ o chandi yaa kanna ka ʒi baaji na. Man daa kuli kpe duu ka o kuli kuhi boli ma yahi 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 ka n guui yina maa n yina ka baaji maa nyaɣili o bɔɣu. Di bi nyɛ zuŋɔ dibaayi dibaayi kuli yina ka baaji maa nyaɣi o bɔɣu to amaa zuŋɔ yiri o bi nyaɣili li. M mi ni yɛli maa fafa paɣa lan ka yili ŋɔ ŋɔ ti balibu noli shɛli pam kpɛn ti kpuɣi baaji maa na. Di yili zuɣusaa yiliga niŋ a ka ti nya. Mam cham yoma ha, a mi o ka o chaŋ lɛbigi bi to. Mi n-nyɛ baaji maa. Yɛma yaa nyɛli yee mani ba maa ban daa ʒina ka a nya yaa nyɛli. Ma, a mi bahi di to mɛsi ma, di a to mɛsi ma. Lala? Ka silimbo kuri a lee silimi din bala maa? M pa ku. Chɛla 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 a teei ma m ma. Eh? Ku kukupaku. Kukupaku. Eh, n tuumi. Chɛ pa yɔn ka nya di ŋmala binshɛɣu bee di ni. Mam mi kuŋa ni mi gba di timsi a bi nya di timsim maa. Ma ŋɔ bee di ti niŋ nyɛla liɣiri m pali ni. Ai, yɔn ka ti yɛn nya. Ma, eh, m bo. Ku. Ai, je bebe. Timsi maa n ʒiya luɣ shɛm maa. Timsi maa di ku faala nuu ni ka n suhu sama yɛn yɛri ti Zaŋ ti niŋ ka di saɣim. A yi yaa vo baaji ti ma ka n gɔŋ bɔyi naa ka a kuura. N je baaji ŋɔ din baaji ŋɔ nyɛ din ka n Vo ma vo ti ma di timsi maa mi baŋ mi ni gbaabu. Kuku paku. Nyini to tumbo ka a gɔŋ tumdi ma shɛm maa. Zaŋ ti ma zaŋ ti ma zaŋ ti ma yɛm yɛm man mi ka nyɛ ŋun a yɛla bi to a ma yaa bo na ku n niŋli mi ka ti a di n ŋɔ Nyɛ kuku ma yaa ma. Wula Kuku paku. Chɛlipaŋ, labisim baaji maa. Labisim baaji maa juya. Paɣa piɛliga, paɣa wurigu lan kana, paɣa wurigu lan kana, paɣa piɛliga din maani dundɔŋ. Zuɣu zaŋ o tabila Paɣa piɛliga, paɣa wurigu din maani dundɔŋ. A bi saɣisi ma, a bi saɣisi ma. Kari. Jɛbela ya. Nyaŋa, a nyɛ n zuɣu maa. Zo kom na yaaŋa ba. Ŋuni zo. Paɣa piɛliga, paɣa wurigu, paɣa piɛliga din maani dundɔŋ. O kɔhirila ti shɛŋa ti maa viɛla. O kɔhirila o ti shɛŋa ka di viɛla bee o. Paɣa piɛliga, paɣa wurigu, paɣa wurigu din maani dundɔŋ. Ti shɛli kɔhira dini ka bɛ booni din kɔya ni din Din maani dundɔŋ. Dɔyi a mali din maani dundɔŋ. O nyɛ yɛlli laba kpa yɛlli. O nyɛ yɛlli lariba kpa yɛlli. O nyɛ yɛlli lariba kpa yɛlli. Haba. Wumma, a nyɛ ni yɛra laa ti ma yɛtɔɣa, Naawuni zuɣu hali ka o ti ma zuɣu, n na mini dali. Wali. M paɣiri a ni ni n daa bi tiɣi ma, di ma ka n daa da pumpɔŋɔ n dundɔŋ ni yɛtɔɣ shɛli la ka. A dundɔŋ kaɣisiya ka yaa ta, o dundɔŋ kaɣisiya ka yaa ta. Zɔri, a mali laa tim ma. O di beni. Laba nyɛ yɛlli, laba nyɛ yɛlli. O nyɛ yɛlli, laba nyɛ yɛlli. A ni daŋ kuli ʒiya ya ni ti maai yɛtɔɣa maa, man na yɛra di yɛtɔɣa, a mali a luɣa. Zɔri, kɔhiri ni ti. Tɔ! Man yɛya yaa kɔhiri ni ti. Jɛbia, m mi ka a ku chaɣ bi kɔhi bimbiɛɣu ti ma. O malila o farifari paɣa. Farifari paɣa. Farifari paɣa m-bɔrimi n-kuli n-dam zungura. Ma yɛn kuli da zungura, ma yɛn kuli da zungura, ma yɛn kuli da zungura. N ya yɛn pa nyɛla musa. Ala. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa man bi bɔri. Yɛri nyɛ kooni pihinu. Kooni pihinu. Kooni pihinu. Zɔri din ŋari o, o mi A bee ŋari o. Dema, m mali zaɣ yinga bee dibaayi. Dema ti ma dibaayi na ya ka di lee zani di zaani. Din ŋari o. N jɛba di nyɛla zaɣ yini kooni pihinu nyɛla zaɣ yini. N yi zaŋ ŋɔ maa ti a ka a maŋmaŋ kuli ti nyi li. Ka wɔlim gbaagi a paɣa maa, a ni baŋ ni o paɣa maa ni baŋ ni o gbaag a, a gbaag o. O paɣa maa ni baŋ ni n gbaag o bee o. A nya n zuŋɔ ni yaa bi yaɣi zani bɛ fo. Jɛbia, yaɣima. Ni bi yaɣi zani bɛ yaa fo. A mi o bee o. Ai, mam, mam. Ti maa din chɛ diɛma. Zɔri, ka nyini nyɛ zuo kɔmɔ naa yaaŋa. Mani mani m-bala. Zuo kɔmɔ naa yaaŋa bee o. Man yɛla yɛm. N chanji maa, bee chanji kani. A bi len deeri chanji. La. A ku nyi li cha a lan labi bɔhim shee yaba. O ŋubimi li di zaa. A ni tooi ŋubi di zaa nyin ŋubimi ma yaba. O ŋubimi di zaa. O ŋubimi di zaa. O malila farifari paa. A ni yɛn yɛra ŋɔ ti ni niŋ daa taɣi daa ŋuna a ni kɔhi kpa Naawuni gaafara ti kuli. Nyama. Laba nyɛ yɛlli, laba nyɛ yɛlli. Ti kuli to amaa zɔri maa mi man taa daa maa man yɛli ka o dali mi ŋun bɔŋɔ liɣiri bi diɛm di zuɣu nyam man bahibu ka ti chɛ. Nyama chanji mi kani o. Chanji kani. Chanji kani. To zaŋ ma ti chɛ maa ti ti ka Ka chaŋ dayili ŋɔ ni ka ti yina maa nti da daa n-ti ma. Jɛbia. To, to n yaba n wum ya. Jɛbia. Ti kuli ma. Ti kuli ma. Ti kuli ma. To, n ŋɔ. To, Naawuni ni larigi ya. N yaba. Laba yi ku lan kana, a zingili zingili. Laba yi ku lan kana, a zingili zingili. Laba yi ku lan kana, a zingili zingili. Nyama musulimi nyama man jɛm yiŋa ni jɛm ka yɛli. Allahu akabar ka ku ŋubiri dakoliba. A gba nyurila daa. Allah akabar ka ku ŋubiri dakoliba. A gba nyurila daa. Allah akubar ka ku gbuɣiri dakoliba. Na dumbulam maa. Yi si chani tooi kom tima na kani. M mama n ku tooi kpe dundɔŋ maa ni. Ma, n dɔni ba nyɛ bɔ gami. Mama Jeffrey, n-tɔŋ a ma kpe naɣila m ba kam. M ba kam. Ŋɔ ti zaa ni ʒimi ka yi daa kana. Nyɔla mama. Ihi m ma, ka chɛ a ni chaŋ maarihi na ti yiŋ ti tuui paɣa. Ka dundɔŋ ŋɔ na bɔya niŋda? Ai! Kpɛm na maa nti tooi ti ma na. M ba ti yili maa lɛbila kuɣa bɛ dabari. Jɛbela yi kuli paana ti yɛn niŋla alaafee ya. Jɛbela ma yɛn chɛla alaafee suhupiɛlli ka Jɛbela ka nyini yɛlima ni n da shiminti kuna. Ka nyini yɛlima ni n da shiminti kuna ti kaɣisi yili ka ta. Yaɣi yaɣi, ka wula ki yi tia dundɔŋ ni ka na ti shi. Kula maya m bila. Di yina di ti ŋmɛ pɔhim chiɛma. Oi, a paɣa maa ni, a paɣa maa ni a bihi maa ni ʒiya na shiara namda. A yi kuli na shiara ka mi dam chani ʒiɛri ŋɔ, a pali na Yan shiara. kuli bɔliga n-ti nyuui wa ti booti. Piɛri ŋɔ yaha. Ka chɛma ti puhi ba doli. Chɛma di puhiya ti. Di bi mali noli lala. Eh eh di puhiya ti. A ni puhi ba nyin puhi ba ma yɛn chɛma ti nyɛ laaba. Yi bi Di bi mali noli la. Ku maa noli ka ku chɛ bɛ dum taba a ni yɛn chaŋ nyu ba dali. Yi bi dɔɣi a duba. Sanʒii di bee duu. Jɛbiya yɛn kpɛmi ti nyɛ laaba laaba ka nyɛ yɛn n da simiti kaɣisi ka ta yili simiti da ka kaɣisi ka ta ba je kama la kama hawa ba ye ka ye hawa kama hinga mani nga nga he nga mani nga he ba ye ka ngo na ka ngo he ba ye ka ngo nga he nga he azule ba na nga nga he Tama yili ŋa ŋa ni ŋa hɛ Laɣiriba ma nyɛ ŋa na hɛ Yan ka ni ti nyɛ laɣiriba ka ni ŋa na hɛ A laɣiriba ka ni ŋa na hɛ A laɣiriba ka ni ŋa na hɛ A yɛn pili mi ti puhi jiŋli Lahabali kam din beni yaa. Lahabali kam din beni yi kpe ti nya laaba ni taaya. Laaba! Laaba! Laaba humbi! Wakati bahi kom. Laaba! Wakati bahi kom. Eh, man da siminti, man da siminti kɛ n ti kahi yili ka ta. Laaba! Laaba! Wakati bahi kom. Laaba bɛ. Wakati bahi kom. Hey! Hey! Ya laaba chaŋ! Ya ya ba ya laaba chaŋ! Ah! Bɔhi baaji ŋɔ bɔri kpe. Bɔhi baaji ŋɔ bɔri kpe. Bɛn wuhi ma din niŋ shɛm ka baaji ŋɔ yina ti doya, bɛn lan wuhi ma laaba ni chaŋ shɛli. N bo paɣa pahi zuɣu ka di nyɛ vi ka di lee nyɛ musulinsi maa. Doli dira, nyin ka so niŋ o. Di niŋla a gɔhi maa. Tɛhi maa hankali, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ŋmanila nachimbihi la ni vaai ti shɛŋa la. Dini ka a vali ka yɛri lala yɛtɔɣa maa? Din mi ka a gba zaa vali ka kpɛna ti yɛri ma ŋɔ maa, Dara mɔri maa ka a gba vali, dibala ka a vali. Fiɛm. Alahiʒila yi ti kpaai bia ŋɔ polo, a bi saɣi li. Balli o ti bɔri binshɛɣu ka a bi tooi li, din muɣis a. Alahiʒi shikuru fees ka o kuna ti bɔhi ka a yi ni o ka yaɣi ni n-nyɛ laɣiri ti o. Naa m-bɔri shɛli maa, di pa daliri bala. Naa yi kpe dundɔŋ maa ni, a ni kpuɣi naba. Napɔŋ yi ŋɔ. Ka di tu ni yi chaŋ ti bo paɣa, hal ka bɛ ti bo o hal ti yo a sadaachi, ka di ti nyɛla yuŋ ŋɔ ka bɛ kuli sul o na, ka yi zaŋ ma ʒini ni yi yɛli ma, Taali bɔɣu n-tumya. Tɔri zuɣu, man man ŋuna man ku ʒimi Dagbaŋ mi yɛtɔɣa la din kama dumba ayimbuyi tuya pa nyɛ lahishiro. Tɔri zuɣu yɛtɔɣa shɛli din kani ŋɔ maa yaa, man di yoli ni a chɛli jɛlima, chɛ yɛli kam niŋ n nuu ni, ka n zaŋ ŋun dee zini ŋɔ maa n-bo ŋun zo o ti puli maa shee. Ma, n yɛn sɔɣi ma ka gbaagi a gballi, ka a zaŋ laɣiri maa ti ma n-chaŋ ti faagi m ma nyɛvili maa. Zom Naawuni n suhiri a mi. A wum ya bee o soli la ka o boli ma maa? Ni n ti ko nyini malaika n-nyɛ ma eh? A na ʒila lan sɔŋ a yaɣi, a ʒe a bɔrila n yidana. A ʒe a bɔrila n yidana. Doli pa taali. Adayinu kɔŋko nya bia ni miri ka n kumda. Zuŋɔ yulima m-man doo yɛn tirila ka n kumda m-bɔri sɔŋsim ka a mɔŋ ma. Zuŋɔ yulima m-man doo yɛn tirila ka n kumda m-bɔri sɔŋsim ka a mɔŋ ma. Pɔi ka a ti yɛn nyɛ doo maa, ka a niŋ kpam maa n-ʒe ka boli doo maa yuli Buta, ka yɛli ni nyama kpiɣira. Din ka ŋmani kuri doo daa yɛli maa, Kimsi maa n-daa ba, kimsi maa n-daa ba, kimsi maa n-daa ba o ka a zaŋ ka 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 n-gɔhi n daba ŋɔ. A o ka di ka bi gariti ŋɔ. Di saɣiya, di saba, chɛba, chɛba. Ebola binshɛɣukam man yɛli maa a nyɛla ŋun yɛn niŋ li n-ti ma yaa. Ni yi bɔrila dunia zaa man yɛli maa a nyɛla ŋun yɛn niŋ li n-ti ma yaa. Buɣili kpakpili 1 and 2. Ayayo. Ayayo. Buɣili kpakpili 1 2 2. Binshɛɣu din kɔhiri ka beni ŋɔ maa, ti ya ŋɔ tiŋbihi sani ka di yina ka tiŋgbana ŋɔ ti saɣim maa. Ti ya ŋɔ tiŋbihi ban saɣim tiŋgbana ŋɔ. Buɣili kpakpili 1 and 2. Wai! Wa nyɛro! Eh? Kuriti busa bali. Dimbɔŋɔ ŋuni yaa n ko ku tooi nyɛli n ko ku tooi nyɛ ŋɔ n ko ku tooi nyɛ ŋɔ wai ooi. Buɣili kpakpili kpakpili 1 2 2 2. Bɛ pii nachimba ti mɔɣu ni bɛ ti bo tiŋgbani na. A mi bi labina bee bɛ ku labina? Bɛ pii nachimba ti mɔɣu ni bɛ ti bo tilana. A mi bi labina bee bɛ ku labina? Buɣili kpakpili 1 and 2. pili ʒi. Buɣulana ti yuliya ka di nyɛla buɣulana. A nyaya? A nya nyini ni buɣulana? Yinima, yi niriba ashɛm ŋɔ maa, yinim saɣim ya ŋɔ. Tinim saɣim ya ŋɔ. M bee n-zo bula vi ka baɣa yuli ka di ti ku ti. Yinim n-saɣim ya ŋɔ. Ti kɔbili ni ka di saɣim. Di kɔbili ni. Buɣili kpakpili 1 and 2. Buɣili kpakpili 1 and 2. M boli ni a chaŋ kɔbili ʒiɛɣu ni nti bo ya ŋɔ tiŋgbana maa n-ti ma na. Man daa pun yɛli ya ya ŋɔ tiŋgbani nyɛla kpakpuli. O mi bɛ mi nyɛla paɣa ni doo. A wumya? Bɛ chaŋ. Buɣili kpakpuli 1 and 2. Ahoy! Ahoy! Kuy! Jina! Kuy! Kuy! Jina! Buɣili kpakpuli 1 and 2. A yaannim ni zani a nyaaŋa, a yabidoo buɣilan nindoo o nuu pa a zuɣu. Buɣili kpakpili 1 and 2. Chilibila na chema, dala mpaga, dala mgbaga. Jadiba chema. Chilibila na chema. Buɣili kpakpili 1. Auntie. Na. Auntie. Na. Auntie. Na. Ŋmaya. Eh? Dibsolo, a bi nyɛ so ka o gu gari kpee? N gu gari kpee. So ka o ku gu gari kpee pib, a bi nyɛ so? O be shinshɛɣu ŋɔ ni. Eh? O be kpe. A ni ku kuna yili ŋɔ nti zaɣisi dɔɣibu, ka a kpee maa, a kpee maa ni pa takahi diriba maa, ka o bia ka o gbubi ʒiya ŋɔ. Eh, shee biɛɣu neei ka a zaŋ kpukpari zabiri ŋɔ maa n-zaŋ binyɛhiri maa su a maŋa n-yi fɔŋ ni, ka a ni ku zaɣisi dɔɣibu kaman kpalansi la ka a di, ka zaŋ ba chaŋ ti kɔhiri tiri afa. To ka a yi bɔra yuŋ lahi baai n-kpɛm afa maa sani. Oo, afa ko sani ka a wum. Ma afa m-boli ma ti So kuli kpuɣi n-kpe na ti du Kenewude palli ŋɔ, Saawɔnjira palli maa, a ni wum yu shɛli bɛ ni boonda. Yu bɔ ka a booni ŋɔ? Man ka a bɔri ni m boli ka a wum. Ma yini yɛli di zuɣu. Bɛ booni a ni tiŋgbani mahalana. Nindo Jɛra ayi, Chapter 1 and 2. Yi di mi yi ni tum ma chuuta shɛli, ka n yiri chani ka yi kpɛri n yɛla ni ŋɔ maa, yi naan ku kpɛri n yɛla ni. Wula ka a yi dan yɛn nya ma ka n yina n-chana, ka yi boli ma na nti tuuri ma zuɣu biɛ shɛli yi ni tuuri ma ŋɔ maa? Ni yina chani maa, yi yili ŋɔ nyɔhi yi bi tuɣi kaman ka yi yɛn yi ku dɔɣi bi shɛba zaŋ ti ma ŋɔ maa. Ka yɛn ni mali saha ti yɛli, Din ka n yɛn niŋ. Ka lala bihi maa tinim dɔɣi ba bee ti ni daa yi ti yiɣisi kunna, ti daa ʒila bɛ kuna yili ŋɔ. A kuli mi, man zaŋ a mi kulisi na ŋɔ. A nyɛ bin ti a duu. A duu n-nyɛ zɔŋ maa. N kɔŋko di ni. Ɛɛh, gbalɔɣu beni a mini o ni beni. Ma nyin tooni ti a naa paai tooni maa, di lan ŋmaagi n tooni. N di ŋmaagi a tooni, n di ŋmaagi a tooni, n tafiri, n di ŋmaagi a tooni. A nya yi yina yi shɛli ŋɔ n nya ka gungun ŋɔ n nya n bala ŋa kafini n bala din vooda kufochi n bɔŋɔ n ku yina ʒi ŋɔ ŋɔ n yi na maa n yi daanili Bɔɣu ni niŋ bi maa. A nya ni chaŋ ti kuunya maa n chaŋ ka yooi ayaba galichi ka n niŋ naanju biɛla niŋ naanju jim biɛla. Wai ka a ni naan bɔ niŋ? Naanju jim biɛla. N yaa di mali yaabo. Wai n ti yaɣi yaa tariga. Nindoo Jɛra ayi, Chapter 1 and 2. To ka yɛn ka ti puhiya ka nyɛ nyaa lan pahi di alaafee. Yi goye, yi goya ni yi wum wa kuti di ye wa ku bari labi ka karima. Wa bi kuma maa maa ne n kuwa. N tooi labi, n tooya yaha. Kɔi! Kɔi! N sɔŋ ŋuna ŋun yaa. Ɛɛ, n sɔŋ ku viɛl ko nyɛla binkɔbigu ka ni gbaag o kɔhi ti na kɔhi samli ka yɔ kɔrima kɔrim ka n dari gbali di sɔŋ ti lan zaŋ o kuli hal ti zaŋ bahi. Yi ku ʒi tahapɔŋ ŋɔ yina, niriba ku yɛli ma mi ni n ʒiɛla, n ʒiɛla, ka zuŋɔ ti lee nyɛ n dimaŋ dabisili. Ŋun ku kpɛna ni n viɛla, ŋun ku kpɛna ni n viɛla. Ka n ku ʒi tahapɔŋ ŋɔ ka viɛli m mahi kpaŋsi. O, tɛha n ʒi tahapɔŋ ŋɔ ka a nya. Iya! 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 Ka ti nya a! Wai! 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 Chaŋ wa kamna! Wai! A ni yɛli ni ti kuli ti yinsi maa, a ni ʒiya ŋɔ, a ni daa ku kana Zilindoo nti kpuɣi ma kuna yili ŋɔ. A maŋmaŋa lan mi zilindoo soli balle ma ŋun ʒiya ŋɔ. Di yɛn kuli bula m paagi a zilindoo, a chaŋ yaa ka ti ma ni n kuli mi n yiŋa. A bɔhiri o mi yaa ni yaɣiri loori zaanda. Tɔ wuhi ma ni loori ni zaani shɛli. Aya, n shɛm, n shɛm ba ya ni nya. Mani! Nindoo Jɛra ayi, Chapter 1 and 2. N bɔri ni a kari bɛ laba n-chaŋ mɔro yiŋa ka yi ti ʒiya guli ba ka bɛ lo bɛ sɔŋ poya n-yi yili maa ni ka yi da yili maa sɔŋ tiŋa. Bɛ yiŋa bɛ o. Kabir Safi, 3 and 4. Mo kusi na pa ma yi ni n dee ku paagi kaman di yɛn miri o kuli neemi ka duma ku kpɛ pari tititititi. Ma titali n po mɔɣu maa bimbiriba saha ka paɣa maa su alizini maa ni miligi baɣili. Ka chɛ wa? Ihi, o bi nyu. Yom, alizini maa ni miligi baɣili ka chɛ o yo. Ihi, o miligi baɣili ka chɛ ba. Kabir Safi, 3 and 4. Tɔɣiri bahira mana n ka king ma ya ma in de ge zilma ka aya zaɣ biŋ mana de ma wun salala mm mm aya. Di ni niŋ ti paai paari shɛli ŋɔ maa, n tɛhi man nyaŋ o ka yi lahi chaŋ ti zaŋ kpɛm na, ka di pala lifanim ŋɔ, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kuli ŋun nyɛvili. Ŋun kpalim puli maa puuni. Kabir Safi, 3 and 4. Bia ni wuɣi bihi maa ti kpi shɛm maa, saha bɛ o baa kpi kparita, ka duu ka bihi ŋɔ ku zaŋ o maŋ lɛbi. Bɛ baa kpi kparita bi zali de yuun ni kpira ayi ŋɔ maa, ti mi ti ni kpɛhiri luɣ shɛli. Yɛla mi di bi pii m-bala. Ni wula? Domi yɛtɔɣa n-na kuli bala m-be mɔro kani. Kabir Safi, 3 and 4. Ka bɛ bo saafia maa shee. Bɛ mi ni nya saafia maa, bɛ ku tooi kparigi li. Naɣila di bɔla do so ŋun mini paɣa puuni ŋɔ daa kpari saafia maa kana ka o mini paɣa puuni ŋɔ maa ka bɛ ti kparigi saafia maa. Yuɣu n-to ti maa. Kabir Safi, 3 and 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kabir Safi, 3 and 4. Bɔ ka a niŋ maa? Man ku bia maa ka ti a kpaŋi. A ŋma ʒiri pam. A ku tooi kpabi man ku bia maa, dama ni mi wundab shɛba maa ka bani n-nyɛ ya. Alikauli n-nyɛ li ka di be kpe maa, ka lala alikauli maa ka di pala din yɛn yiɣisi shee dunia nti yiɣisi. Shɛm mi kpaŋ man ku bia maa. Kabir Safi, 3 and 4. Buɣubia, neempaɣa nyɛla buɣubia. Eh, wa buɣili maa ŋɔ ku kpe. Tɔn pa taali. A yi ku kpe buɣili maa, tɔn mi mina chɛla tab maa. Bia ŋuna maa chɛ. Lala n-nyɛ li. Buɣubia. Bia paai yiŋa ka di ti niŋ ka bɛ kpuɣi puli. Paɣa n-yi nya o bee doo n-nya o, ban zaŋ o labina ka o ti bilim puɣili. N lihigi puuni bipuɣimbila n-nyɛ li ka pa ni lala doo n-ka dunia yaŋɔ zuɣu din ni tooi tabi so. N yɛri ŋɔ maa pa fa waɣili n-nyɛ li. Buɣubia. Ka shɛli n-kuli nyɛ li, amaa ka a yɛn zaŋna ka ti zaŋ ku tia maa ka liɣiri maa puhigi wai bo M paɣa, m ma maa zuɣu ka m bɔri liɣiri maa. Ai, n ku tooi zaŋ o. Ma guhimi je. Sakuɣa ŋɔ ka a lee guhi je bee n-kubu tibu ni a kpibu maa? Wula, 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 wula. Buɣubia. N yɛn yɛlimi, a bɔri ni a kpe bipuɣimbila so yɛla ni? M mi ni lihi a zaa ni a biɛhigu o paai n-kpɛri so yɛla ni. Dama ŋun kam ti kpe bipuɣimbila maa yaa shee o kana ti bilim buɣili, a mi ku bilim buɣili. Di zuɣu taɣirigi maa ŋmana ka chɛ o, mira ka a ti tilim bɛ ti yɛri ni a buɣisi. Buɣubia. Neempaɣa nyɛla buɣubia. A nya bia maa ni ʒiya ŋɔ maa, ti ni maŋmaŋ ti ni kpalim zuri mi yiŋɔ ka ʒiya ŋɔ. A yi baŋ buɣuli maa ni chaŋ ti bilim, a a paɣa nyɛla a paɣa. Yɛlimaŋli Yawɛ Naawuni deei suhigu. Ami. Buɣuli maa ŋuna Naawuni yiko puni insha Allah m bi tɛhi ni ni chaŋ di ni. Eh? Buɣubia. Ka ti yi ti zona ti paagi a, a zo nimpaɣa, ti bi lahi baŋ nimpaɣ soli. Ti bi gbihiri yaha. Ŋun kul kpi ni neen paɣa, ŋun dabba kpirimi, daa doo yi kul kpi ni neen paɣa, doo yi kul kpi ni neen paɣa. Buɣubia. A ŋun yɛla mi a zuŋɔ a bahigu n-ku bala, ku miri ka a lan chɛ ka n chani. Wula ni pa n chana ka a buɣisiri ma wula? A ʒiri nyama vilimvilim zaya shɛm. Zɔri ka daa nyɛ wahu ni o tum ma.